O jaga kaisa seminar songchajak kha, tini 7 tarik 8 mas 2022. O jaga o Hamkrai Naikol Bodolni twidulmung bai oro seminar wngkha. O seminar o chwng obono kok chaplaikha, Hamkrai Naikol Bodolni je naharmungo, obo hwnkhe anti drugs, o drugs chanairok je chini somajo chaya wngwi tongmani, obono chwng bahai khe kaham lamao drugs ni theke phiyogwi tikhlai twi khai man borokno kaham lamao, abono tini besibak gurutto sohokare chwng salaijakha. To o salaitani o chwng obono no kok kasui phaikha, bwskangni samungo chwng tamono swkang choba kaham khe khainai. Oro khusa tai kwlaio chwng thangnai o anti drugs team eba Hamkrai Naikol Bodolni bisingtwi Sidai Mohanpuro je raid rok khlai phuru rogo, eba a jagao o Hamkrai Naikol Bodolni team thang phuru rogo je o jaga attack rok khlaijak kha, chini kaisa adong a jagao lama kasui kaisa drugs peddler bai bujak kha, bujagwi abo norok nukbai khana social media rogo, GB rogo khlaina nangkha. To tini sak jora chwng nugwi tongo, o je drugs peddler bo tabuk bo haino sochorachor guriwi phalwi tongo. Ang chwng tini oborokno no gurutto rwi naijak kha bwskangni chobao, omo hai khe chwng bahai khe chuknai. Naidi chwngni naharmung to o je drugs Tripura hasteo chwng naimani, je tam drugs mukto Tripura. Oboni sathe sathe o chwngbo kaisa logi rwnai chini je sorkar hapang je uansukmani bo hwnwi chwng nongkhorlaimani. Phiya ba tabuk naharwi naikha hwnkhe nugo, drugs mukto Tripura ya, drugs jukto Tripura se wngwi tongsu. Social media khulukhe phung hwnkhe nugo, drugs chalaio, drugs chanairok manwi khoklaio kotokla. To obono bahai khe chwng katirwi kanai, oborokno gurutto rwino tini o jaga kok chaprok khlailaijak kha. Je nokni mul bishoyno kok chapmani tini bo bo division no twi norok tini kok chaplaikha, bo bo amchaino twi? Asole Hamkrai Naikol Bodolni tabuk sak jora 23 ta unit committee wngkha. Belai kheno hambai ma rwo. O 23 ta unit committee ni bisingo tini oro phai manjak phaikha Madhupur ni, Bisramganj ni, yango Simna ni, yango Hejamara ni, ayango thangkha kai Rachontai, Kisong, Mandai, Patni, obo hai khe kwbangma jagani tini chini oro o attend wng phaikha. Chwng tini o jaga o omo hai kheno kok chaplaikha. Bwskango chwng o drugs no kebengwi kasutani chini sikla chalairok o chamung hamya o jwngjal wngwi tongmani, obono yakak rwthani o chwng bahai khe legally babe. Jeta Tipra haste o kebo samung khaimaya kho, obo hai samungno rwgwi nwng khai phunukha, bike gari, bike leri, gari leri khai, jeta drugs obhijan no rwgwi, obono rwgwi rok tabuk swk jora, bwswk jora twi samung rok success rok wngkha? Belai kheno hambai. Ang je obo hai khe bike rally nini miking se joto twi je group tongmani pokhe theke ang belai kheno success wngjakha. Bahai khe success wngjakha hwnkhe puila puila o belai kheno sao je obo hai khe ongkhormani success da wngmano wngmaya. Ang next time o obo hai kheno success khai manai hinwi no ang bike twi ebong miking khai khe ang nwng nijibo soyung tongo, chwngno logi rimani bagwi a jorao nwng nijibo nukjak, boni bagwi no tabuk jorao obo hai nukmani poriprekhite o kisu to elakaro tabuk jorao shanti o tongo hinwi ano jani jani jara bwsa sai tongnani buma bupha obo hai khe ano sao. Teibo next time o obo hai kheno norok nokhordi, chwng norokno logi rinai ebong rang puisani kunu kisu problem wngwi tongkha hwnkhe chwng bwswk twi chubai man, obo chwng norokno success khainai hinwi samani bagwi ang tabukbo o kamno ang khainani thangtini ang tabuk logi manwi tongo ebong borokbo manwi tongo, borokbo pathogwi tongo ebong sohojogita bo ang twrwk twrwk khe phuarwi ang manwi tongmani bagwi. Bwskang salogo bwndai hai khe chwla sikla bwrwi sikla rokno lama kaham o bahai khe tubunai? O bwskangni chwla sikla ebong bwrwi sikli rokno ang bwskango kaham khainani bagwi obono ang jaga jaga awareness program khai tongo, khai tongmani bisingtwibo obono borok kwcharo chini kwbangma jagao bwrwi rok obo hai khe chai tongmani jagao chwng mankha, manmani pore chwng manwi chwng borokno rehab center o chwng pathogwi tongo, kisuta bwrwi kwnwi tabuk jorao kaham wngkha o jaga pathok rohormani pore hinwi borok tobwi ano sao. Next time o teibo tongo bwrwi chwng obono success khainani bagwi ang chaitogwi samung khai tongo.